200 ka mga estudyante sa Banwa Cambugasong ang nakabaton kang educational assistance galing sa gobyerno probinsyal kang Antique. Diya, una pa lang nga batch ka mga scholars nga natubuan kang educational assistance sa nasambit nga Banwa. Sa pangabuhi ka dyan, tama gid ka budlay kay pandemic nga daan, tapos nakarako mga kailangan ni gastuson, tapos ang mga face to face pa, tapos ang tama ka mahalang mga garastuson kag pasalamat kita ko dahil lang din dyan makapatahir na ko ang uniform ko. Thank you gid ko sa imong opportunity nga dyan nga balbahol kay nakarakang nabuligan mo pag dapat mapadayon gid mo ang imong serbisyo sa amin nga probinsya. Ang diyang scholarship ni Bob Kadjao baka gid ang nabulig kanaken. Halin kang first year ako, hasta ka dyan nga fourth year kay nakabulig dyan bakal ka akin nga mga pinahangalahanan sa pagka-maestra kag bilang sang ka-estudyante. Sa kadya naga-practice teach ako baka gid dyan ang scholarship nga mabaton ko para sa pag-load kang akin nga cellphone para maka-online teaching ako sa mga estudyante ko. So, akin nga palabot gid kay Gov Kadjao nga duro-duro gid nga salamat kag sa mga katapo na sa sanggunian panlalalawigan, duro-duro gid nga salamat sa pagbakas kang paghikutar kang amon nga scholarship. Kapit pa kaya nga pandemya kay duro mga nagsado nga mga natin no kag ang mga students sa balay na lang din. So grabe gid ang grabe ang ginikanan. So ang program ni Governor Kadjao nakabulig ka naman na maka-pick off kang amon nga mga kinahanglan sa school like mga activities kami or may mga OJTs yung kami kaya sa kasol lang kami I mean pag ako graduating rin man so very thankful din ako nga nagpadayon yapon ang program ni Governor Kadjao sa panahon sa pandemya. Hindi ba kung nga kagang program niya is balbang din ang bulit na namin. Grabe ang pasalamat din namin no, pag nakabulitin sa amin yung pamilya. Hindi ako pati man sa amin na sunod na maging course na sa future. Malaki na salamat.